Umukinga urangamba nakore nakwisengurishe cyangwa wadufasha kumburi uri umugambanye. Ndumva naye tubwonko bwose mbuturitsa. Ariko nsanze isasu yakwihutisha urupfu. Wera muso zana ubundi buryo. Mukarita si una uburyo uri gukoresha n'ubwa gakondo egere ngwe. Kanze ngo twicire Mukaritasi wereke ko byose bishoboka. Mukaritasi humura nakabavusha. Uzi igisigaye ntago uzi ibi bintu bigucometse hari ibiki. Reka nze nkwereke. Ni nkandi ributo ry'umutuku. Reta mu bintu by'amashanyarazi bikuzuye. Nkwereke.
Yes, boss. No, it's impossible. Mwinshi kwanjye bamushimuse. After tracking device. Mu gihe cy'amasaha 24 ndaba mugaruye. Kandi nabo ndabaza. Sawa. Yes, yo kwama. Mufitiye ididiro. Umwishi kwanjye yashimuswe. Ndaje mwohereze map yaho bari. Noneho ndaguhaye kubye gatatu yo naguhaye. Ariko mu masaha 28 mbe mubonye. Kora kuri timu yawe yose. N'abandi bose ukeneye n'ibikoresho byose. Bimbwira. Umungejejeho. Kandi uzane n'uwamushimuse bose ndabashaka. Umwana si we w'ingenzi. Uwamushimuse ni we w'ingenzi. Turiteguye nta kibazo kabisa. Turiteguye. Sawa sawa. Tubonye indi mission nshyashya. Mission yikubye gatatu. Yikubye kangahe? Gatatu. Yaya tumaze gukorera. Ariko boss, ubundi boss mukuru ko tutamuzi. Amukere. Urimo mushaka kureba boss mukuru? Boss Yes. Mufite amatsiko? Ubwo se nyina gomba hemba. Abo tumiye kumenya mu mission. Niyo mushaka kureba. Mukuru. Zana mushimi. Sawa. Niyo boss duhereza mission. Mwambonye? Hano harimo map. Yes boss. Yahani ibisambo byashimusa umwishwa wa boss. Urukumva? Yes boss. Aho biherereye. Yes boss. Ubu gahunda ni ukubohoza umwishwa wa boss. Yes boss. Akaduhereza miliyoni zacu 5. Aka kanya se? Aka kanya nkarye ebyiri imwe. Hariyaje boss. Si ibintu byoroshe se? Yes. Mufata staff Kwa ibindi muyibika turangiza dukomeza show. Boss wahise mu bindi nkawe nyenyera. Chikaritasu nyenyera akazi karaje uranyenyera ibindi. Hariyaje boss.
imari nayizana. nuko sha wakoze rwose umuntu w'umugabo. Nisibirite ngagenda Rwanda. We umwana amufata umujyana kwa boss mukuru. Ihute. Peti kumuri dafite ubwoba kandi nagushimusa sha. Umuntu nari ubwoba kwisi ni papa. Tubwoba kubyabiro gukorera kuba wanshimusa. Ko njye nahita nkwica sha Peti.